بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستهديه ونستغفره. نؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فهو المهتد ومن يضلل فلن تجد له وليا مرشدا. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله المبعوث رحمة للعالمين. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم أولا نفسي مذنبة بتقوى الله، وما أحثكم على طاعته إلا بالذي هو خير. يقول الله تبارك وتعالى في محكم كتابه: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. أياما معدودات، فمن كان منكم مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، وعلى الذين يطيقونه فدية طعام مسكين، فمن تطوع خيرا فهو خير له، وأن تصوموا خير لكم إن كنتم تعلمون. شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن هدى للناس وبينات من الهدى والفرقان، فمن شهد منكم الشهر فليصمه، ومن كان مريضا أو على سفر فعدة من أيام أخر، يريد الله بكم اليسر ولا يريد بكم العسر، ولتكملوا العدة ولتكبروا الله على ما هداكم ولعلكم تشكرون. Аллах Тагъала Къуранда айтады: «Эй Аллахха ийнаннганла, — дейди, — сизге ораза ай, Рамазан ай борч болгъанды, сизге келгенлеге дери къалай болгъан эсе, алай, — дейди, — Аллахдан къоркъгъанладан болурсуз, — дейди, — оразаны тутсагъыз». يا أيها الذين آمنوا، أياما معدودات, белгили кюнле, дейди Аллах, ораза кюнле, белгили кюнле. Ким, дейди, ичигизде ауруп тура эсе или неда джолоучу эсе, дейди, башха кюнлеге къойсун. Къолундан келген адамла фидияны берсинле, джарлы адамгъа шукур ашатсынла, дейди. Ким, дейди, аны юсю бла ораза тутхан болса, ол хайырды. Ораза тутсагъыз, дейди, ол сизге игиди, дейди, сиз аны ангыласагъыз, дейди. Рамазан ай, дейди, тюшгенди сизге, ол аллай айды, аны ичинде Къуран тюшгенди, дейди, тюзлюк бла адамлагъа, эм да ачыкълыкъ бла тюз джолну кёргюзтюрге, эм да айырмакъ бла, дейди, аджашмакъ бла тюзлюкню. Ким, дейди, Рамазан айны кёргени болса, оразасын тутсун, дейди. Ким, дейди, ауруп тура эсе, неда джолоучу эсе, башха кюнлеге къойсун, дейди. Аллах излейди сизге тынчлыкъны, Аллах излемейди сизге къыйынлыкъ, дейди. Толу этигиз сиз тутхан оразагъызны, ай кюнлерин, Аллахха да такбир этигиз, Аллах сизни тюз джолгъа салгъаны ючюн, ол халда, дейди, сиз Аллахха шукур этгенледен болурсуз, дейди. Бу аятла Бакъара сурада келген, бу Рамазан айны магъанасын, аны борчлугъун, эм да кюнлерин да белгили этип Аллах Тагъала тюшюрген этеди. Не затды ораза? Ораза араб тилде, анга келирибизден алда, энди биз, саналгъан кюнле къалды Рамазан айгъа, Аллах Тагъала огъур бла келтирсин. Аллах Тагъала толу халда тутуп, ким оразаны хайырын алгъан эсе, барыбызны да Аллах джёнгер этсин. Ораза деген, сыям деген сёз, саум деген, ол затдан кесин тыймакъгъа айтылынады араб тилде. Бизни динге дери, ислам дин тюшгюнчю, ислам дин десек да, Файгъамбар алейхиссалам тюшгюнчю, ислам дин эртдеден да болгъан. Файгъамбар алейхиссалату уассалам тюшгюнчю, Файгъамбар алейхиссалату уассаламгъа дери келген умметледе ораза тутханлары къуру шугурдан болмайын, сёзден да ораза тутханла. Файгъамбар алейхиссалату уассаламны Аллах Тагъала Къуранда да тюшюрген сагъатда айтады, Мариям алейхиссалату уассалам Иса алейхиссалату уассаламны тапхандан сора Аллах Тагъала айтхан экен, нюзюр эт, дейди, ораза тутаргъа, адам бла сёлешмезге деп. Аны кибик аллай затла болгъанла, ораза тутханла сёзден. Амма Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам келгенде, сёзден ораза тутханны бошлагъан этген, айтыргъа керек тюлдю дегенди ол. Бизде ораза аш бла суудан тутулгъанын, болгъанын Файгъамбар алейхиссалату уассалам ачыкълагъан этеди. Шериатда магъанасы оразаны керекли кюнледе, керекли адамла, тыйыншлы адамла. Керекли кюнле дегени ораза кюнледе, ол иннетинг бла. Тыйыншлы адамла дегени муслиман адам, тиширыу, тазалана тургъан кёзюу болмагъан, таза кёзюуюнде болгъан адам. Эм да сабий, акъыл-балыкъгъа чыкъгъан сабий, алагъа борч болгъаны керекли заманда тутулгъан ораза анга айтылынады деген. Ол себепден муну файдаларына къарагъаныбыз болса, ораза айны файдаларыны юсюнден Аллах Тагъаланы Къуранда айтханы да, Файгъамбар алейхиссалату уассаламны хадислеринде да кёп зат айтылгъан этеди. Аны юсюнден алимле сёлешгенлеринде да, тартышханларында, Бир къауумла айталла, ораза эм ашхы къуллукъ олду деб алай айтханла. Бир къауумла айталла, хаджилик да эм ашхы къуллукъ деб алай айталла. Бир къауумла айталла, тауаф, Аллах Тааланы юйюню тёгерегинде, Каабаны тёгерегинде тауаф этген, ол да эм ашхысы дейле. Бир къауумла айталла, тюрлю-тюрлю къуллукъла Аллахны аллында ашхыды дегенлери. Тауафны юсюнден сёлешгенлеринде да Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинден алыб айтханла. Айталла, Аллах Таала, дейди, хар кюн сайын Аллахны юйюне, Каабагъа 120 рахматны тюшюрген этеди, дейди. 120 рахматны тюшюрген этеди, дейди. 60 рахматы, дейди, тауаф этгенлеге, деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам. 40 рахматы да, дейди, намаз этгенлеге Каабадагъы. 20 рахматы да, дейди, Каабагъа къарагъанлагъа, дейди. Олтуруб Каабагъа къарагъан да, ол да рахматын табады Аллах Тааланы, деб алай айтады. Ол себебден муну юсюнден кёб тюрлю тартышыула болгъанла, барын сизге келтириб айтхандан заманыгъызны кёб алыргъа излемейме. Ай, бу ахырында къарасакъ, эм ашхы къуллукъ дегенде, Аллахны аллында этилген къуллукъ, ол намаз деб алай айталла. Аны ызындан сора келгени ол оразады дейле. Сора имам Науауий да, къалгъанла да айтханды, эм ашхы къуллукъ, дейди, ол намазны ашхылыгъы Каабадады дегенди. Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадиси бла айтады. Намазны ашхылыгъы Каабадады дегенди, оразаны ашхылыгъы Мединадады деген, саллаллаху алейхи ва саллам. Аны ючюн миллет, аны ючюн излейле оразаны заманында умрагъа барыргъа, Файгъамбар алейхиссалату уассалам межгитинде таравихни къылыргъа. Нек десенг, оразаны тюшген борчлугъу Мединада болгъанды, Файгъамбар алейхиссалату уассалам болгъан джерде, ол джашагъан джерде алай болгъанды деб алай айтады. Андан сора эндиги файдаларына къарасакъ, оразаны, Аллах айтса, ким ораза айны, оразаны чыкъгъан айын, айны туугъанын кёрсе, мустахабды, дейди, эндиги сёзлени айтхан. Муну талай тюрлю дуалары бар. Ол дуаладан бирин айтсакъ, Аллах айтса, имам Али айтыучан эди ол дуаны, Аллах Тааланы разылыгъы анга болсун, айта эди, дейди, имам Али ибн Аби Талиб, каррамаллаху таала ваджхаху, روي عن النبي صلى الله عليه وسلم أنه قال, Файгъамбар алейхиссалату уассалам айта эди деб айтады, дейди, ол сёзню. Файгъамбар алейхиссалату уассалам ай туугъанын кёрсе, алай айта эди: «إذا رأيت الهلال أو الشهر فقل». Сен, дейди, ай туугъанын кёрсенг, дейди, айт деген Файгъамбар алейхиссалату уассалам: «الله أكبر ثلاثا». Юч кере «Аллаху акбар» деб айтсын, дейди. «الحمد لله الذي خلقني وخلقك». Аллахха болсун махтау, мени да джаратхан, сени да джаратхан. Айгъа айтады. «وقدر لك منازل وجعلك آية للعالمين». Сени орунларынгы да джарашдыргъан, дейди, Аллах Таала, эм да кесинги да белги этген, дейди, дуниyaлагъа барысына да. «يباهي الله بك الملائكة». Аллах Таала, дейди, сени бла мёлеклеге ёхтемлендирген этеди, дейди. «ويقول يا ملائكتي». Ол сагъатда айтады, дейди, Аллах Таала мёлеклеге: «اشهدوا أني قد أعتقت هذا العبد من النار». Сора айтады, дейди: «Эй мёлекле, шагъатлыкъ эт», — деб айгъа айталла, дейди. Мёлекле айталла, дейди. Ол айны киргени бла мёлеклеге айтады Аллах Таала: «Шагъатлыкъ этигиз, мен бу адамны джаханимни башындан бош этдим», — деб. Кимни? Ким ораза ай кирген сагъатында бу сёзлени айтыб, кесин оразагъа хазыр этген эсе, джамагъат. Имам Субки да айтханды, Аллахдан разы болгъан болсун, Муснад Ахмадда да келеди, имам Субкини айтханын алыб, айны кёрсе айтыгъыз деген, Файгъамбар алейхиссалату уассалам хадисинден келеди. «الله أكبر، الحمد لله، لا حول ولا قوة إلا بالله، اللهم إني أسألك خير هذا الشهر وأعوذ بك من شر القدر ومن سوء الحشر». «Аллаху акбар» деб, «Алхамдулиллах» деб айтыгъыз, дейди, айны кёрген сагъатыгъызда. «لا حول ولا قوة إلا بالله» деб да айтыгъыз, дейди. Сора тилегиз, дейди, бу дуаланы: «إني أسألك خير هذا الشهر». Я Аллах, мен тилейме сенден бу айны хайырын, дейди. «وأعوذ بك من شر القدر». Я Аллах Таала, дейди, къадарны аманындан да, заранындан да мен сакъланама, дейди. «ومن سوء الحشر». Эм да, дейди, аман халда тирилигиме да Аллахны аллында ол затдан да, я Аллах, сен сакъла деб аны тилегиз, дейди, айны кёрген сагъатында. Имам Субки да айтханды, Аллахдан разылыкъ анга болсун, оразаны кёрген сагъатында Табарак сураны окъуучу болугъуз деген. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам хадисинде айтханы, Табарак сура, дейди, 30 аятды деген. 30 аят, дейди, аны окъуучугъа ингир сайын Аллаху Таала аны къабыр азабындан къутхарыр деб алай айтхан, дейди. Мёлекле баш джанындан келген сагъатда сорургъа айтырыкъды, дейди, саны, келмегиз, дейди, меннге, мен Табаракны окъугъанма, мени башымда Табарак барды деб алай айтхан, дейди. Аякъ джанындан келселе да айтырыкъла, дейди, келмегиз, дейди, бизге джууукълашмагъыз, дейди, азаб мёлеклеге айтылынады. Джууукълашмагъыз, мен аякъ юсюнде сюелген сагъатда Табаракны окъугъанма деб алай айтырыкъды, дейди. Ол себебден не джанындан келсе да, дейди, Табарак сура ол адамны джакълагъан этеди, дейди. Имам Субки да айтады, Аллахдан разылыкъ анга болсун, ким, дейди, Табаракны окъугъан болса, Табаракда, дейди, 30 аят барды, ораза айда да 30 кюн болгъанча, дейди. Ол сураны окъуй тургъан болса, ол аны къабырны къыйынлыгъындан сакълар, деп алай айтады. Бир къауум алимле да айтханла, Аллахдан разылыкъ анга болсун, оразада ауушханны чоту, дейди, Аллах Таала азабындан, къабыр азабындан тыйгъан этеди, деп алай айтады. Ораза ай келген сагъатында бир-бирлерин алгъышлагъан, ораза келгени бла алгъышларгъа болгъан бир-бирин. Бусагъатда муслиманла бир аз кесек тарлыкъ барды ичлеринде. Неда анда шериат бла айталла. Джангыз, дейди, эки байрамдан сора къалгъан затла бла алгъышларгъа джарамайды, дейди. Имам ас-Суюти, Аллахдан разылыкъ анга болсун, имам Суютини билесиз, хафиз, уллу алим, муджтахид мутлакъ, уллу даражалагъа джетген, ол сёлешмеген бир билим къалмагъан, ол китап джазмагъан бир билим къалмагъанды. 600, 700-ге чакълы бир китабы болгъан кесинде, джазгъан китаплары, чыкъгъан белгили китаплары, белгили сакъланмай къалгъан китаплары да ол къадар кёпдюле. Ол себепден айтады, Аллахдан разылыкъ анга болсун, китап джазгъанды, бири-бирин алгъышлагъанны юсюнден. Аны ичинден бир кесегин айтсакъ, айтады: «أنه يهنأ الإنسان بالفضائل العلية». Адам, дейди, бир иги иш этгени болса, аны бла алгъышларгъа керекди, дейди. Бир иги иш этгени болса, алгъышларгъа керекди, дейди. Неда бир иги иш, бир иги заты болса юсюнде, анга да алгъышларгъа керек, дейди. «ويهنأ بالعافية من مرض». Ауруудан сау болса, алгъышлагъыз, деген. «ويهنأ بتمام الحج». Хаджиликни къылып бошаса, алгъышлагъыз, дейди. «ويهنأ بقدومه من الحج». Хаджиликден къайтып келсе да, алгъышлагъыз, дейди. «ويهنأ بعقد النكاح». Юйленсе да, дейди, алгъышлагъыз, дейди. «ويهنأ بمولد ولد». Сабий тууса да, алгъышлагъыз, дейди. Сабий тууса да, алгъышлагъыз. «ويهنأ بشهر رمضان غير ذلك». Аны кибик да, дейди, ораза ай кирсе да, бир-биринге алгъышлагъыз, андан башха затлагъа да алгъышлагъыз бир-биригизни, деп алай айтады. «والتهنئة في كل واحد من هؤلاء بما يليق به». Ол себепден, дейди, бу затлада къайсы тюрлю затха тюртюлсегиз да, анга келишген халда бир-биринге алгъышлагъан игиди. Алгъышлагъан адам адамны бир-бирине джууукъ этеди, джамагъат. Алгъышлагъан деген магъанасы анга игилик излегенинг, ол зат юсюнде турурун излегенинг, ол затны хайыры анга болурун излегенинг алгъышлагъан деген олду. Сора не затындан къызгъанабыз бир-бирибизни алгъышларгъа? Намазны этип бошасанг, Аллах къабыл болсун деп алгъышларгъа да, анда да хата джокъду. Бир къауум бидгъа, ол, бу керек затланы сёлешелле. Имам Суютини китабында не тюрлю ашхы затны кёрдюгюз эсегиз, алгъышлагъыз бир-биригизни деп алай айтады. Аллахны разылыгъы анга болсун. Сора бу кюнледе, быллай кюнледе адам кеси кесини тилине ие болургъа керекди, джамагъат. Ол тилин бошлагъанны къыйынлыгъы аллай бир да адамгъа заран салгъанын айтхан этеди. Артыкъсыз да бир къауум кем акъыллыла ораза башланнганлай къан джауб къалады. Адамгъа аман айтыргъа джарашыб, аман айтыргъа тюзелиб, адамны уятын чыгъарыргъа кюрешиб, анга ат-бет атаргъа кюрешгенле, аллайлагъа джууаб къайтармагъыз, дейди. Аны айтады имам Шафии да назму халында, Аллахдан разылыкъ анга болсун: «إذا فاه السفيه بسب عرضي كرهت بأن أكون له مجيبا». Меннге, дейди, мени сыйыма бир акъылы кем биреулен джукъ айтханы болса, анга, дейди, джууаб берирге мен сюймейме, дейди. Айта, كرهت дегени, ичим сюймейди анга джууаб берирге, дейди. «يزيد سفاهة وأزيد حلما». Ол, дейди, телилигине телилик къошханлыкъгъа, мен да джумушакълыгъыма джумушакълыкъ къошарыкъма, дейди. «كعود زاده الإحراق طيبا». Ол, дейди, уд деген, биле эсегиз, араблада агъачла барла, ариу ийис этген. Аны кюйдюрсенг, ийиси бекден бек джайылады. Былай кюйдюрелле да, бусагъатда бизде сатхан да этелле, эниклеген этелле аны, бусагъатда джер-джерде джандырыб салгъан этелле. Ол агъач болгъан кесича. Аны кюйдюрсенг, къаллай бир кюйсе, аллай бир да ариу ийис этеди. Ол да аны айтады. Мен, дейди, ол меннге терилик этген сагъатда, мен анга джумушакълыкъ этеме, дейди. Джана тургъан уд къаллай бир джанса, аллай бир иги ийис этгенча, дейди. Башха назмунда да айтады: «إذا نطق السفيه فلا تجيبه». Биреулен, дейди, тели сёлешген болса, анга джууаб бермегиз, дейди. «فخير من إجابته السكوت». Анга эм ашхы джууаб бергенинг ол тынгылагъанынг, дейди. «فإن كلمته فرجت عنه». Энди сен анга джууаб бергенинг болса, аны джолун ачаса, дейди. Айтыргъа, энтда анга ёхтемлик, кёл бересе, анга джууаб берсенг. Джууаб бергенлейинге, нек десенг, тели сеннге юч кере джууаб берирге чабарыкъды. Сора алай болгъан болса, дейди, сен аны джолун ачаса, дейди. «وإن خليته كمدا يموت». Амма, дейди, къоюб олтурсанг, дейди, ичинде ачыудан ёледи ол адам, дейди. Нек джууаб бермеди, нек айтмады, нек неме этмеди деген, ол акъылы толу болмагъан адамланы къылыкълары, джамагъат. Ол себебден акъыл кемчиликден Аллах сакъласын барыбызны да. Аллах Тагъала акъыл берген эсе, акъылны ишлетирге керекди. Акъылны акъыл джюрютюрге керек сени, сен джюрютюрге керек тюлсе акъылны, джамагъат. Сени нафсынг, сени излемеклеринг джюрюте эсе, сенде акъылынг барды деб айтыргъа джарамайды. Акъыл аны ючюн акъылды, аны ючюн башда болгъанды, ол оноу этгени ючюн. Башха салгъанды Аллах Тагъала акъылны, тёбеннге тюшюрмегенди. Ол себебден Аллах Тагъала акъылны башда тутханладан Аллах этсин барыбызны да, джамагъат. Андан сора заманыгъызны алдым, разы болугъуз, кеси экенди, кёб да къалмагъан. Ахырында бу оразаны къачан тутулуб башланнган, ахырында оразаны къачан тутулуб башланнганны юсюнден да, эм да Файгъамбар алейхиссалату уассаламны аны юсюнден айтхан бир-эки хадисин да айтайыкъ, аны бла тамамлайыкъ, Аллах айтса. Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассаламны оразаны хайырлыкъларыны юсюнден, эм адамны джанына былай джагъылгъан зат, муслиман адамны умутун андан да бегитген затладан бири, عن أنس رضي الله عنه قال, Анасдан келеди, дейди, Бухари айтхан бу хадисни, Аллахдан разылыкъ анга болсун. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтхан эди, дейди: إن الله ليس بتارك أحدا من المسلمين صبيحة أول يوم من رمضان إلا غفر له. Аллах Тагъала, дейди, бир муслиманлыны къоярыкъ тюлдю, дейди, ораза кюнню биринчи кечеси кириб, аланы кечмей къоймай, деген. Мындан уллу сюйюмчюню не айтыргъа боллукъ Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам? Ораза кюнню биринчи кечеси келген сагъатында бир муслиманлы къаллыкъ тюлдю, дейди, аны гюнахы кечилмегенлей, дейди. Бир хадисинде айтады Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам, Бухариде келеди, бири къыямат кюн болгъан сагъат, Исра уал Миъражгъа чыкъгъан сагъатында Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам бир джаш адам, дейди, эки къолундан тутуб, мёлекле алыб келелле, дейди. Джаханимни отундан этилиннген темирле бла, дейди, эки джанындан алыб, джана тургъан темирле бла ол адамны алыб келелле, дейди. Алыб келелле, дейди, ол да къычырыкъ этеди, къычырыгъындан, дейди, адам чыдамазча, аллай къычырыкъла этеди, дейди. Сора Аллах Тагъала буюрады, дейди, энди муну бетине джатдырыгъыз да, дейди, бети бла сюйрегиз да, джаханимге сугъугъуз, деб алай айтады, дейди. Сора Файгъамбарыбыз алейхиссалату уассалам айтады: «Бу кимди?» — деб Джибрил алейхиссаламгъа айтады. «Эй, Джибрил, — дейди, — бу кимди?» — деб алай айтады, дейди. Ол сагъатда айтады: «Бу джаш, — дейди, — оразаны заманында, ораза тутхан сагъатда гюнахларындан Аллахдан кечмеклик тилемейин, умутун узакъ этиб тура эди да, бу сакъламагъанлай аджалы келиб къалгъанды», — деб алай айтады Джибрил. Джаш адамлагъа 1000 джылын, дейди, ол адам ичинде тургъандан сора, Файгъамбар алейхиссалам хадисде айтады, 1000 джылны джаханимде турады да, дейди, сора бери ызына чыгъарыб, сора ызына дагъыда сукъгъан этеди, дейди, ол адамны. Ол адамны кимди бу деб соргъанда, Файгъамбар алейхиссалату уассалам, бу джаш адам, дейди, оразаны заманында, деген, гюнахларындан кечмеклик тилемейин, этген гюнахларындан. Гюнахы болмагъан ким барды сизде, джамагъат? Этген гюнахларындан кечмеклик тилемей, дейди. Умутун да узун эт, дейди. А, тамбла, эндиги джыл тутарма ораза, тамбла кечмеклик тилерме Аллахдан деб. Анга айтылынады, умутун узакъ этген. Умутун да узакъ этиб тургъанлайына, аджалы сакъланмай тургъанлай келгенди, дейди, муну. Ол сакъланмай тургъанлай келгенде, ол сагъатда, дейди, аны ючюн чоту муну аны ючюн болгъанды деб алай айтады. Аллах бла кеси сакъланайыкъ, джамагъат, барыбыз да. Файгъамбарыбыз алейхиссалам хадисинде айтханлай, ораза болгъан сагъатында, дейди, мёлекле къабыр ахлулагъа соргъан этелле, дейди. Неге сукъланасыз сиз деб айтхан сагъатда, айталла, дейди, сукъланабыз межгитде этилген намазлагъа, дейди. Сукъланабыз, дейди, ораза тутханлагъа, дейди. Сукъланабыз, дейди, тоубагъа къайтыргъа мадары болуб тауба этгенлеге, дейди, бизни ол мадарыбыз кетгенден сора, дейди. Ол себебден Аллах Тагъала былайда этиб кетер насыбны берсин, къабыргъа киргенден сора сукъланнгандан эсе. وأقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم، فيا فوز المستغفرين. أستغفر الله. الحمد لله حمد الكاملين، والصلاة والسلام على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. إن الله وملائكته يصلون على النبي، يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد، كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. أقم الصلاة.